DJM TV. I don dey see am say the more day dey break, the more federal government dey trigger problem for this country. Ever since e be say, abeg, I still dey ask this question. Which account na dem take dey promote Boko Haram? How many accounts na government don freeze for those wey dey go abroad go keep our money? Federal government, una dey find war. Una dey find war from the youth. And let me tell you something. Ah, if this war una dey trigger, if this time around, if the thing starts, I pity for Nigeria, because Nigeria go shed tears. Nigeria go cry. Blood go touch ground. The one I do for toll gate, that one dey learn o. You see the problem. Only una dey freeze our account. Una freeze our account in January. Only government dey kill Igbos for Port Harcourt. The same government, una hide our palliatives. Only una dey locate people wey dem carry palliatives, dey arrest them, but una no fit locate them, una give them palliatives during coronavirus time. Only una, our request for the protest, only una never answer am. Only una dey talk say una wan still regulate social media, and during una campaign, una no regulate social media. Only una dey find people una dey arrest, but all una wey be thieves wey dey carry our money, wey dey thief our money, one person dey use like 10 car, senator dey pay senator how many million naira, dem never arrest una. Nigeria dey cry silently because, ah, if una know wetin go happen the next one, federal government, una go use una brain, una go use una konushe. Youths are not lazy. Youths are no longer fools. I dey bite finger for the next protest when e go happen. I, senators, politicians, I dey pity for una. Una dey disturb us. Una dey toy with our peace. Una dey hit our head with hammer. The hammer don, we go break the hammer soon o. We go break the hammer. Aye. Una dey go house to houses, dey arrest people. Una wan build more prison. Police when e die, dey pain una. But youth when e die, no dey pain una. Aish. IG, I dey call you all the time. You dey there among people wey wan spoil this country. You dey among people wey wan spoil the country. But I go surprise you, say your own northerners, they go fight against you soon. Watch, belt me. Buhari, na vulture na go eat your dead body. The one e go happen so because we go locate you. Vultures na go eat your dead body for streets. Sanwo-Olu, Lagos State governor, you are biting more than what you can chew. You dey warn us against protests. You dey give police power make dem warn us against protests. And you, Mr. Sanwo-Olu, you dey support the protests. You dey kill us and you dey support us. Oga, Mr. Governor, be careful. You say you support the protest, but now you see the plan back plan dey against us. Oga, be careful. See, Wike, Port Harcourt State governor, if the lives of Igbos wey don die for that place, if dem high pass wetin dey happen so, maybe Port Harcourt dey go end am. Oga, no be only you na first dey wan find peace. No be only you dey wan secure your state o. You dey overdo am. The lives of my brothers, dem no dey play with am. If you no take time, you see Port Harcourt, you see Rivers, e go end for your own kro kro eye like this. Gone are those days when una wey be thieves, bad leaders, una don eat reach. Time don reach when una take dey vomit am. Una be careful. Osinbajo, Osinbajo, if you know say that seat don tire you, retire before it's too late. Many bad leaders for this country, vultures go eat their dead body for streets when e go happen again. See, una know wetin dey, una dey find our trouble. Una dey remove food from our mouth. Police, you dey eager say make una go fight against protest. Una go kill, una go tire, but una go die. Una go die like Sarah. Una be careful. Nigeria government, all these things wey dey happen so has been seen in a vision before now. Una be careful. Our request, we still dey wait. Una dey use brain dey create social problem for us. The newspaper dey carry. Una wan regulate social media. Na thunder na im go strike the person. Desmond Elliot, you go die miserable death. Na you dey aggregate, na you dey generate this social media stuff. You go die miserable death. And make I tell you, federal government, if you like, freeze the account. If you like, leave the account. This second protest no be even money matter. Na do and die for Nigeria to be better. Na go be the next protest. We no go even get sponsor. Everybody go come out because even the aged woman and the aged man has feel the pains. Una dey for Senate, dey eat our money. Una dey for House Rock, dey eat our money. But now we say the youth don talk. Una dey find all means to silent us. Na waste of time. Una no fit. If you like, close social media. If you like, close the account. CBN, if you no take time, if una no take time, banking sector, una be careful. Because when the time comes, una go record loss, una go tire. Because na war. War. Federal government of Nigeria is beating a band, a drum of war. Even the little baby that is in the mother womb is feeling the pains of federal governments. See, you people should be careful. You can locate the youths, the thugs, the hooligans. You can locate their doorstep, but you can't locate them with the palliatives. Mister, the man in charge of coronavirus period, Oga, Oga. You see all those one, na TV and news na you for dey talk. Oga, if you waka enter streets, you are a dead man. If you waka enter street, you are a dead man. Because vultures alone will eat your dead body without you being dead. You no go die before vultures go eat you. Vultures will from the sky and begin to eat you live. You hide our palliatives. But now it was located. Now you are looking for arrest. You dey even dey call for another coronavirus. That coronavirus, na your generation and your family or your immediate family, na that coronavirus go end. Oga, for Minister of Health or whatever you call yourself, be careful. Then aviation agency, people should be very, very careful. Be very, very careful. Mr. Buhari, Mr. Buhari, whether your ears block o, whether your ears no block o, Mr. Buhari, you better act fast. If you know say you don die, die again. If you dey alive, speak out. Sọ̀rọ̀ sókè. Sọ̀rọ̀ sókè. Because your country go soon turn upside down. Federal government, be careful. Be careful. Be careful. DJM TV. DJM TV. These Fulani people don say no, they no like am. Welcome to DJM TV. DJM TV. DJM TV. DJM TV. DJM TV. Some of the delegates and ask them questions. DJM TV. DJM TV. DJM TV. DJM.